Eski konsep namaz qada, namaz kaza exis dan Lislam? Alor, kaza oubien qada vedir mo ranplase. Ki vedir mo finn rat enn kiksoz, mo ranplas li. Mo finn rat enn kiksoz dan ler ki bizin fer li, lerla mo pe ranplas li. Sa apel sa qada. Dan langaz ourdou, dan langaz kreol, apel sa kaza. Alor, eski konsernan salat, eski ena ranplase, ena kaza, ena qada? Alor, li depann. Si enn dimoun, li pa'nn fer salat, li pa'nn fer salat volonterman, li'nn kit salat volonterman, alor pou sa dimoun la, pena qada salat, pena qada pou li, pena ranplase pou li. Parski so ler inn fini ale e li fotif, alor, pena okenn kiksoz ki kapav ranplas sa, eksepte tawba. Li finn fer enn krim, li finn fer enn gran pese, li bizin demann Allah pardon, li bizin repantir e ki li pa pou refer enn kiksoz parey. Par kont, si enn dimoun finn rat salat pou enn rezon valab, par exanp, li'nn dormi, li ti fatige, li'nn dormi, kan li'nn leve, ler Maghrib inn fini ale, inn ariv ler Isha. Oubien li'nn oubliye, finn enn aksidan, par exanp, letan inn al lopital, li'nn oubliye fer salat Maghrib, inn ariv ler Isha. Oubien li finn dan linposibilite pou fer salat. Par exanp, li enn medsin, li fer loperasion. Alor, pandan loperasion, loperasion la pe kout 5 er d'tan, inn koumans Asar. Alor, depi Asar ziska Maghrib, Isha inn fini rantre, li pa ankor terminn loperasion. Sa se bann ka kot enn dimoun, li kapav inn rat namaz faraz. Oubien enn dimoun inn tom san konesans. Li leve, vedir so ler salat inn fini ale, oubien li perdi so lespri pandan sa moman la. Ariv enn kout sok, oubien pa kone ki'nn arive, li perdi so lespri, apre li gagn so lespri, apre kelke zer oubien enn zour. Alor, dan sa bann ka la, ki nou fer? Normalman, si nou apel li qada oubien nou pa apel li qada, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir dan hadith, "Man nama an salatin aw nasiyaha", selwi ki finn dormi, li finn oubliye fer salat, li pa'nn fer salat akoz li'nn dormi, aw nasiyaha, oubien li finn oubliye, "falyusalliha idha dhakaraha", ki li fer li kouma li rapel li. Alor isi, bazan lor sa hadis, bann savan pe montre ke pena ranplase salat. Ki vedir si enn dimoun pandan 2 zour li finn rant dan koma oubien li finn tom san konesans, kan li repran konsians, li regagn konesans, le premie moman, le premie instan ki li finn pran konsians, li fer so wazou, li fer so bann salat, pa apel sa li finn ranplas salat. Vedir dan sa moman la, se so ler salat faraz pou bann salat ki li'nn rate. Dan sa ler la, se so salat faraz. Par kont, bann pratik ki bann dimoun fer. Li pa fer salat pou enn rezon ki li, par exanp, li ti pe travay, oubien li ti fatige, oubien li ti pe get fim, oubien li ti pe get foutbol. Apre lerla, pli tar li ranplas li. Sa form de ranplase la, pena so plas dan Lislam, pa gagn drwa. Me si enn dimoun pou enn rezon ki nou'nn mansione, ki valab, e inn ariv ler inn fini depase, kan ariv so ler, kan li'nn kapav fer salat la, se pa ranplase la, se so ler salat mem pou li. Savedir mem ki normalman Maghrib inn fini, inn ariv Fajar, si dan sa ler la li'nn pran konsians, li'nn gagn konesans, se so ler Maghrib pou li la. Li bizin fer so salat Maghrib dan sa ler la. Donk, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, se sa ler la ki so salat, "Aqimis salata li dhikri", Allah pe dir, fer salat pou pans mwa, savedir se so ler ki li sipoze pans Allah subhanahu wa ta'ala.